Асхыс Айманда Казанов Калдага школа музей улыгын емес. Мында ең қыстып, пыстын шоның ергі тұстады тұдынған неменоларын көріп алырға шарир. Кибозықтыры дек алынжы сығарып бұрғанар. Анын экскурсия келгенар Казанов Калының тархынның танысылар. Чайын улы қайық салыша алының саблы кізлеріне. Оларның арасында адирға керек Пахом Майнагашевты. Түрен ол бұалды 1910 жылды. Олар біз қарынды спеже болғандар. Пахом Николаевич Ингули. Школы музейінің ұстық жызы аның шағын туғыны. Ирина Кыржынакованың жезі база Пахом Майнагашев қады түрен қарынды спежелер. 1932-34 жыларды Пахом Майнагашев қызыл армиды служб еткен. Аның шит олны Национальный драма театрында тоғынырға ызы бұсқанар. Администратор болып. Театрда ол 2 жыл тоғынған. Стэнн Шоулының қалған жайларын дізің аға ұстық жыры боларға келіскен. Шоқтыра керек 9-ның басқа Пахом Майнагашев сумға сұрырғытың қынжан. Өнінді ол түрен үткен жерін сумна жан. Мен оңып шем электричкадан кел жан, фотоаппаратын ақтын жан, еш өрсен. Күндуыз еш өрсен. Аның амсағынғынды, карточкаларын, сумларын көргінді. Казановка на прайс ахина сухтору. Хайдык селек булунларын прайс сухтор таглырды, алды. Алдагы шуны прайсын сухтор. 1977 жылды Асхыс Аймандағы Казановка алды Николайда Мажаковтың ырых алды романы хостеры Кикшинның түгенен жылы тұхоз фильм сұрылған. Ол чаячы тоғыстың айғыз хынар Свердловстағы кені сұржын ұстар. Аның сұршет қынарын тізден Пахом Майнагашев сомнан. Бүйінгі күнді аның үз альбом ғышынғын сомнарын шағын туғаны қайрылып ша. Тархынды қажынғада іс арқысылған кіздің тоқыстарын прайзы көрзінтіп, Ирина Кыржынакова ол сомнарына школы музейіндер ақылсылған. Еші оға арлық месанып шым аның мемуарлары, валай воспоминаниялары бар машинкадан печатать бұлтыр ол немеді. Театрды нала тухын пастанын, ханжын анжы тухын гынне, прай анды, прай воспоминаниялар, хайдык артистырдан гады тухын гынне, хайди тухын гын, хайдык сиетіктер улы туғасшын уларға, прай анды. Мына мындық анның көрімі, тұшаттан ол алар шоқ еді де өріп арырға айы бас. Аныңар Джина Кыржынакова ажызының арты салған чажынарын нашылесі ғарып зырғы сақыстығы. Чешаяшы тоқысы қадей басты бұзырын сағым ол шақсы білбейінже.